«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Остров. Утрау. Остров посреди реки. Елга уртаһындағы утрау. Остров посреди реки. Елга уртаһындағы утрау. Спасатели помогли мужчине и подростку, оказавшимся на острове посреди реки Лемеза. Коткаручылар Ләмәҙ йылғаһындағы утрауда тороп ҡалған ир һәм үҫмергә ярҙам күрһәткәндәр. Спасатели помогли мужчине и подростку, оказавшимся на острове посреди реки Лемеза. Коткаручылар Ләмәҙ йылғаһындағы утрауда тороп ҡалған ир һәм үҫмергә ярҙам күрһәткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».